Nos a detektá e problema, nos a inkorporá i a kontratá un kompania, un register accountant eksperto, un meneer De Kort i un team, i huntu ku nan, den e kaso aki, huntu ku nan a revisá e parti di e problema aki i ya kaba nos tin un tracker ku ta bezig ta atendiendo ku esaki. Nan a keda masha kontentu di por a risibí e bon notisia ei, nan a keda satisfecho tambe. Nos a pone nan den kontakto ku e tracker pa nan por monitoriá esaki, foral inspektor finansiero di Hulanda ku tabata presente den e reunion ku a hasi e preguntanan aki i al respekto e splikashonnan ku nan a haya. Nos a sinti ku ta ta tin un bon reunion, nos ta den un trayekto di hopi kambio di reforma ku ta forma parti di e landspakket den su totalidat, pero na final di dia nos ta mira e lus na horizonte, algun nos mes ta logra hasi i tin di nan ku nos tin ku diskutí, esaki nos a papia ku nan tambe riba un nivel polítiko, komokiera ku tin sierto rekomendashonnan ku ta bai eksigí kisas mas hende na trabou pa strukturalmente por drecha e problema, miéntras ku CAF ta bisa bo bo tin ku baha den kantidat di hende. Anto esaki mi a splika nan, e ta tegenstrijdig. Si abo ta pidi mi drech'é i mi kier drech'é, pero lo bai kosta strukturalmente adishonalmente plaka, fondo. I otro banda bo tin CAF ta duna rekomendashon òf ta skibi kada be un report ku bo tin ku baha den kantidat di hende i nos tin ku hiba esaki na un nivel polítiko pa tuma desishonnan korekto pa bo no krea e diskushon onterecht kisas tambe ora bo ke hasi algo bon i bo ta wòrdu bisa ku un banda hasié e otro banda ta bisa bo bo no por hasié. Pero nos lo atendé ku esei ariba un nivel polítiko. Biyendo pa punto kuater ku ta praktikamente e parti final ku nos ta drentando kaba, Skowa Werksters. Nos sa ku den Parlamento tabata tin un debate pa e presupuesto 2022. Nos sa ku tabatin diferente moshon riba mesa. Koalishon tambe a pone su moshonnan i e punto di salida ta pa dos komponente hopi importante pa wèrksters no pèrdè trabou i e otro komponente ta pa no oumentá e schoolgeld. Nos a pone komishonnan despues di e reunion den Parlamento di presupuesto a sinta ku eksperto ku ekspertonan di SCOA a yega serka na un pensamentu ku tur dos por karga. Nos a reuní djaluna basta largo ku e Raad van Toezicht di SCOA den e kaso aki. Nos a reuní awe mainta ku diferente instansia pa proponé e pensamentunan. Dus nos ta bisa gobièrnu tin un punto di salida, no kita wèrsters, no oumentá.